بسم الله الرحمن الرحيم. Сахьихь Муслим чохь деана, достоверный хьадис ду вай. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Жувайрият йолчуьра ара а ваьлла, Ӏуьйранна ламазан маьждиге вахара. Жувайрият шен хӀусамехь Дела хьехош, Ӏибадат деш йолуш. Ойла елаш, Ӏуьйранна ламазан маьждиге а вахана, оцу маьждигехь а Ӏийна, малх схьабаллалц. Ӏуьйранна ламаз хан хиллачул тӀаьхьа кхаа-деа сахьтехь иштта маьждигехь а Ӏийна, юха шен хӀусаме цӀа вахара Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И цӀа ваханчу хенахь Жувайрият шен хӀусамехь охьахиъна Къуръан доьшуш, Дела хьехош, Ӏибадат деш Ӏаш яра. Пайхамара цуьнга хаьттира, ша маьждиге ваханчу хенахь дуьйна хӀинццалц Ӏибадат деш ю хьо, Дела хьехош, Къуръан доьшуш? Ю ша, элира Жувайриятас. Пайхамара элира цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьоьга дӀакъаьстачхьана дуьйна диъ дош аьлла ша кхузза. И ша аьлла долу диъ дош кхузза, ахь кхаа-деа сахьтехь динчу Ӏибадаталла деза ма ду иза. Ахь Къуръан дешаралла, ахь Дела хьехоралла, динчу Ӏибадаталла деза ма ду, и диъ дош ахь кхузза алар. ХӀара ял хьайна хилла ахь, хӀай сан ваша, хӀай сан йиша, хӀара дешнаш хӀора Ӏуьйранна кхузза олийла. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Достоверный хьадисехь даьхкина ду хьуна.